Disgraziatu, unni si persi st'atru cuppuluni? St'atru saccu mi sta dannu cuntrasti, mi sta dannu. E menu mali ca oji 'un è jurnata di venniri. E chi tuppìa! Veni, veni! Veni! Ah! Carissime donne! Donne! Ciccì. Comu? Ciccì. Sento, non lo capisco io. Ciccino, Ciccino. Ah, Ciccino, come l'uccello di mio marito. Bon'arma. Ma sentu fetu. Ah, si cacatu 'ncoddu, no? Mi mori c'è. Mi dicissi chi voli. Avìa bisognu di so... Comu? Avìa bisognu? Iu sugnu tranta, sugnu, nun capisciu cu sta mani davanti, parlassi giustu. Brava! Nenti, donna Sabetta, avìa bisognu di so maritu. Ma guarda, mio marito in questo momento non è in casa, però se vuole può parlare con me, che tra moglie e marito non ci sono segreti. No, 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 no. Comu no, no, no? Donna Sabetta, haiu un problema. Chi problema havi? Un problema. Dunni? Ccà. Ddocu? Ccà. Problema di cascia? No. Dintera? No. Si 'ncila? No. E allura? Ce l'ha fari a vidiri, donna Sabetta? Ma se mi ti vuoi tecchia d'aiutu. Taliassi. Chissu era lu fetu chi sintìa! Putìa essiri. Si stassi arrassu a 300 metri, puru lei. Senta, pi chistu problema ci voli lu dutturi. Brava! Donna Sabetta, a so maritu voglio. E me maritu è dutturi. Per l'appunto. No, iddu ci voli, a mumentu sarà d'intornu, a mumentu verrà, ci voli iddu, va. Nel frattempo n'approfittu pi dirici na cosa. Dicu, ma lei non si scanta? No, no, dopu, dopu. Lei non si scanta ca vistu ca la sua futura moglie s'ha pulizziatu sei mariti, cusà lei farà la fine di chiddi di prima, no? Cusà? Ah? Non si scanta cusà lampa, dico, no? Brava, donna Sabetta! Mi sono premunito di tutto! Sì, e chi altru? Aglio, cipolle, peperoncino, ferri di cavallo, trifogli, frischi ova! Ma corna non havi, corna? Donna Sabetta, corna quant'è gghiè! No, sugnu sicuru, picchì so maritu mi liggìu a vintura. No, caru mio, me maritu la vintura non la liggìa a lei, mio marito l'ha letta alla sua futura moglie e alle sue figlie. Matri, donna Sabetta, na puci 'n testa mi misi! Io ci l'avìa a diri, ora lei può fare chiddu chi voli. Matri, matri. Comu a fari? Boh. Ora si vidi, ora la sistemazione arriva. Nannino! Salve. Nata, ci nn'è? Don Nino. Ccà sugnu. Vabbè. Ma chi cucisti, broccoli? No! Chi? Fetu, senta, veh? C'è un poco. Fasoli? No! Ah, vossia si mangia broccoli, don Ciccino? No, Nino! Chi è? Chi è? Ci lu facissi a vidiri, così u capisci. Tu pari quannu scorreggi. E tu quannu cachi. Mi dicissi, don Ciccinu, chi voli di mia? Bravo! Dottor, so muglieri mi misi na puci in testa. Chi? Na puci in testa! Na puci in testa? Puci in testa. E quali problema? Comu? Sapete? Puci in testa. Subito. Subito la serviamo. Puci in testa. Lei si stia tranquillo, dal dottor Nino Botticè non c'è problema. E allora, tappi in culo. Tappi in culo. Verme tagliarino. Verme tagliarino. Puci in testa. Ecco. Puce in testa, grazie. Prego. E allora, don Ciccino, se ne sbarre una spruvulizzata prima di andare a letto e tutte le puce in testa ci cadono che è una meraviglia, va bene? Arrivederci, arrivederci. Non c'è bisogno di soldi, va bene, arrivederci, arrivederci, amore. Ma pirchì in testa? Ma si ci dissi puci in testa? Ma in che senso? Nel senso metaforico, il tornino. Senso metaforico? No, metà, tuttu sanu ci l'ava a sbarrari lei. Dottor Nì, la puci in testa, come nel dire, un pinseri. Ah, un pinseri. Un pinseri. Un pinseri. Aiutatimi, aiutatimi! Matri, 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 aiutatimi, aiutatimi, vi prego, aiutatimi, aiutatimi. Sì. Matri, mi aiutassi. Arrivederci, don Ciccino, poi ni videmu, poi ci videmu. Arrivederci. Ma chi voli ogni vota? Stancasti lu sensu, stancasti. Donna Sabetta, ma quali sensu, quali sensu, quali sensu? E quante pate ca ti... Me frati, un buddìu, quannu ci ivu dintra ci va a diri chiddu chi avemu dittu cu vossia. Chi dissi? Ci va a diri ca liggemu arrè li carti, ca sta vota si putìa maritari e ca vossia avìa sbagliatu. Divintau un pazzu, divintau un pazzu, pigghiau la falci e cuminciau a sciaddari tutti cosi, tende, quadri, divani, e scappamu prima ca mi sciaddava macari li robbi. Ma e chi vulissi ora? Ma aiutassi, ci sta. Matri, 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 iddu, dunni mi mettu ccà dintra? Caterina! Non so come ti guardi. Ma non è sutta la seggia, ma non ti preoccupa, come che? Non ci trasu sutta la seggia! Ccà, ccà, dintra stu saccu. Allora, ma dintra lu saccu l'ha fari mettiri? Sì, sì, arruddati ddocu, ca se no to frati già che è babbu, però ci cridi ca tu si ccà, eh? Antonino! Sempri una nani, sapè. Sa comu la cunzà chidda, da. Grapi a chiddu, grapi, grapi ddu fantasma. Veniamo, veniamo. Vengo. Ah, sì. Non c'è ccà, ma... Non c'è ccà so soru, don Ramunnu, non c'è. Chi havi in manu chi faci? Dunn'è? Non c'è ccà so soru! La scannu! A cu? L'ammazzu! Non c'è bisognu, don Ramunnu, si dassi una calmata! Dov'è? Non c'è ccà to soru! Non c'è to soru ccà! Matri! Non c'è! La spada, velenu! N'altra cosa havi! Arrassati, arrassati di ccà cu sti cosi! Dunn'è lu saccu? Non c'è! No, lu saccu ddà eni, chinu di frummentu eni! Frummentu chissu è! Chissu? Frummentu, sì. Frummentu friscu, levati, levati. Amunì, non c'è. Veni tu. Ci appizzu! Ci appizzu! A cu appizza? Lu saccu! Ma pirchì lu saccu giustu giustu? Mi fa schifu! Appizzaci! Ci appizzu! No, no, lu saccu no! Ci appizzu! Sì! Ai, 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 lu culu mi puncìu, lu culu mi puncìu, lu culu mi puncìu! Ai, ai, ai! Fine secondo atto. Iniziamo a chiamare subito il dottore. Ma pirchì ci sta ridennu, camora? Chi ci ridi? Ma chi fa ridu? Ma chi ha? Pirchì ridi? Ma chi fa ridu? No, ma sono, chi ridi? E pirchì mi spudìa tuttu solu? Mi li purtassi l'erbi! Certu ca ci li purtamu, ma chi è orbu? Fammi stari pirchì mi vaju a sti parti di ccà! Sti parti di ccà! Allura, avemu ccà! Chisti su li buttigghi pi la mistura! Grazie! Pigliami l'erba, allestemu, andiamo, che scura! Allestemu! Va a finiri di ridiri! E allura ccà avemu l'arianu. L'arianu, grazie. Sintissi che bellu odore! Fammi stari, ah! Taliassi ora chi haiu ccà. Chi ha? Chissu è l'addarnu. L'addarnu? Bonu, mittemu ccà. L'addarnu, non capiu qual è? U sacciu qual è l'addarnu. Sunatu, tuttu, chiddu chi fa così. Pa, pa, para, pa, para, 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 pa. Ma quantu si sta male, ah, e pigliami la paparina, dai. La paparina? La paparina. I papaveri, piglia. Me lo scurdavo. Dunni l'ha li papaveri? Un taglio. Dunni l'ha? Finito. E dunni li purtasti li papaveri? Mi li fumavo. Ti fumasti li papaveri mei? Mi li fumavo. mattina, dopo. 10 papaveri, ti fumasci? Ma quantu si sciammata, tu si cosa ti teni da ditta, chi bivi? Ah, sì, tecchia di vinu. Amuninni, Pinuzza, t'accumpagnu iu dintra, con se cosa. No, quali dintra? Pigliamu lu sceccu, nennè, pigliamu lu sceccu. La finisci? Amuninni, pigliamu lu sceccu, nennè. Dunni va lu sceccu? Ccà fora è! Ah, a posto? Papà, u sintìu? Camina, Pinuzza, allestiti, va. Camina. Oh, Dio mio. Ah. Chidda Lucietta dde mutannuna li cusìa a meraviglia, li cusìa. Postu d'attupparci un pirtusu, li cusìu di 'ncapu, accussì si me maritu si li pò mettiri pi cappeddu, si li pò mettiri, li mutannuna. Ah. E cu è ora? Casa di smaceddu. Don Nino! Don Nino! Tu non m'aiuta vossia, sugnu cunsumatu, non m'aiuta nuddu nni stu paisi! Ah! Don Nino! Don Nino! Don Nino! Don Nino, dunni siti? Dottor Nino Butticè, dunni siti? M'ati aiutari, dunni si nni iu lu fantasima? Dottor Nino, picchì non m'arrispunni? Picchì iu non sugnu dottor Nino, ma sugnu donna Sabetta. Donna Sabetta, eh? Ma donna Sabetta, iu sugnu orbu, lu sapi vossia, veda chi c'è fari? E mettiti lu capizzuni, beddu me, lu viu ca sini orbu, lu viu, picchì ci voli curaggiu pi scanciarimi pi me maritu. Ma sicuru vossia, eh? Ancora dubbi, mettiti lu capizzuni. Lu capizzuni. L'occhiali, va, così non lu capisci. Oh, donna Sabetta, lu dicia ca era vossia, iu lu dicia, donna Sabetta! Matri, donna Sabetta, matri, comu è fari, donna Sabetta, cunsumatu sugnu, donna Sabetta, sugnu cunsumatu, sugnu cunsumatu! Ma chi è chi hai? Aiutatimi ca sugnu cunsumatu, me matri non moli! Ma non moli di chi? Non moli! Ma di chi? Ca mi fazzu zitu cu Tatà! E cu è sta Tatà? La soru di Dedè! E cu è Dedè? So frati! E cu è so frati? Dedè! E cu è Dedè? Lu frati di Tatà! Matri mea, iu mi cunfunnivu cu stu Tatà e Dedè! Allura, ci lu spiegu megghiu, però s'ava stari calma ca eri troppu agitata. Sì, iu sugnu agitata. Allura, Tatà eni la me zita. Dedè eni la me zita. Tatà eni... Unn'è vossia la me zita? No! Partemu da capu di quannu trasi arrè. No, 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 sì, ca mi cunfunnivu, partemu. No, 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 scusa, però. No, di fora è tu. Ah, ma donna Sabetta, m'aiutassi, però, se no m'affocu iu. No, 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 non è che affucari picchì... E allura chianciu. No, e allura vucìu iu. Lassamu stari Tatà, Dedè, papà, Pepè. Dimmi, a cu apparteni la to zita, di cu è figghia? Di donna Nunziata Dionigi. Ah, la capitana! La capitana! E me ma non mi la voli dari la figlia ca dici ca eni figlia di NN. Iu mancu sacciu chi significa stu NN. Figlia di nessuno vuol dire! Disgraziata idda! È permesso! È permesso! Lu me suli che già la mia giornata, arrivò la bedda mia, chi sarà zita. E Dedè? Tatà, Dedè eni so frati ca si voli fari zitu cu Nanà. Capìu? E cu è Nanà? La soru di Nenè. E cu è stu Nenè? È lu me zitu. Ma u to zitu unn'è Dedè? No, Dedè è lu me frati e Nenè è lu me zitu. Iu sugnu Nenè, donna Sabetta! Sentiti ccà a mia cu stu Nenè, Nanà, Tatà, Dedè, papà, Pepè, mi facistivu cunfunniri ca mancu sacciu comu mi chiamu iu! Donna Sabetta! Chi è? Ma non s'avìa scurdatu comu si chiama, chi su truppi dui nna sta famiglia? Chi fissa ridi? Sentiti ccà, beddi mei, squagliati davanti a l'occhi mei! Donna Sabetta, non voglio... Oh, donna Sabetta! Chistu è lu me frati, Dedè! Nenè? No, Dedè. Piacere, donna Sabetta. Iu sugnu Dedè, u frati di Tatà e u zitu di Nanà. Sì. Chi vuliti di mia? Donna Sabetta, n'ava aiutari. No, t'ha squagliari di ccà. E iu m'affucu. Affucati. Non ci stai nenti. Nenti ci fa. La me zita, la soru di Nenè. Piacere, donna Sabetta. Io sono Nanà, la zita di Dedè. E la soru di Nenè. Sintiti ccà, squagliati, picchì a mumentu mi misi a buciari, ah? Chi vuliti di mia? Diccillu. Donna Sabetta, di comu ci dissi? Iu sugnu Dedè. E sugnu zitu cu Nanà, chi è la soru di Nenè. Ma e Nenè è zita cu Nanà. No! Ma chi dici? Puru cu me pa. Ma chi trummi? Cuminciamu da capu. Cuminciamu da capu, fora! No, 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 no. Piacere, donna Sabetta. Basta, pi favuri! Dicitimi chi vuliti di mia e jitivinni! Diciticcillu, vulemu ca leggi la vintura, donna Sabetta! Ragiuni lu me zitu! Mi liggissi la vintura! Ma iu chi leggiu vinturi? Chissu misteri di me maritu è! L'aiutassi però! Me matri sapissi tantu! Anchi nostra matri! Non fari succediri! Fari succediri na tragedia! E iu chi a fari? Ammucciamuni! Donna Sabetta! Donna Sabetta, m'aiuta! Curri, curri, curri! Mettimi di latu, di latu, di latu! Mettimi di latu! Alessi, Alessi, no, no, no! Senti! Mi vidinu, mi vidinu! Grapi, grapi! Grapi sta cosa, tantu! Ah! Belli, meno male ca li cugnati! Ammucciatevi! Ah, tutti cosi mi si levanu! Iu ccà mi mettu! Dopu, dopu! Qua, qua, qua! Mamma, qua! E va faccillu capiri ora a chiddu! No! Ntonti! Ntontu! Camina, ntontu! Pigliati stu zitu, fantasima! Tu mi metti. No, iu in punta, iu in punta, iu in punta. Veni! Ah. Disgraziata nutili, ci voli mi facissi stari. Era gabinetto! Stava seccannu. Ah, aiutami a sistimari stu tappetu, va! Chi è, chi bo? Aiutami ccà a sistimari stu tappetu. Ci voli pi grapiri la porta, ci voli. Cu la chiudiu la porta? A lu ventu! Di sciroccu? No, di tramuntana! Ma quali tramuntana ca c'è un cavutu ca si crepa? Ci vulissi un miraculu di tutti li santi pi fari arrifriscari. Lu maritu ccà ci nn'è quattru! Chi? Santi! Chi santi? Cosimo e Damiano, implicita ed esplicita. Li canusci cu sunnu? Chi ci fannu sti fantasimi ccà? Hannu bisognu di tia, dicu, li canusci cu sunnu? Li canusciu cu sunnu, Nenè e Nanà, li figli di la vedova. E Dedè e Dadà, li figli di donna Annunzia. Iu subitu lu capivu, vidè lu maritu. Non ci avissi a cridiri. Subitu. Chi vonnu di mia? Vonnu chi li matri accunsentinu a chistu fidanzamentu. Cu me figlia? Ma chi c'entra to figlia si camora chiddi su accoppiati, va? Ti lu scurdasti ca avemu na figlia schetta? Dino, ascuta a mia. Vonnu che le loro due mamme calanu la testa e acconsentino a questo fidanzamento le due pie nonne. E iu chi ci pozzu fari cu le pie mamme? Ci ha leggiri la vintura, Nino. A iddi? Sì. Veni, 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 a postu semu, a postu. Cuminciamu. Di lu 'nfernu nni misimu, Nino. Chiudemu. L'acqua dintra, la tubbi fora. Allestiti, va. Pigliamu stu discursu, prima di nenti. Veni, veni. Fine primo atto. Ah. Uè. Buongiorno. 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 Ma chi vinni ccà per casu? No. No, no. Ma no chi si mancu mai dumannatu, ah? Oh. Comunque, vi stava dumannannu si vinni ccani il mio futuro marito don Ciccino. No, no, mai visto. No, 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 no. No? No? E allura stu pizzinu chi ci truvavu 'n sacchetta, cu ci lu detti? Cu ci lu detti? Ma picchì 'un addumanna a iddu, donna Fra Nnuccenzia, va? Brava! E finiscila tu sempri cu stu brava! Donnina! Ecco il cacciu di maccarruni! La facissi trasiri, donna Sabetta, la facissi trasiri! Brava! Senta, la fazzu tràsiri, picchì 'un nni pozzu fari a menu, ma pi mia putissi mòriri ddocu nnarrè, putissi mòriri. La facissi tràsiri. Ci vai? Ma chi ci trova? Io adesso solo. Prego! Ah, no! Donna Sabetta, dunni su li me figli? Chi ci su li me figli ccà dintra? Ah, donna Innocenza, chi c'è puru vossia? Sì. Ma chi c'è, festa granni? Ma meno male che c'è festa granni! Festa Madonna! Ma quali festa granni e festa granni, ah? Chi ci su camora li me figli cu li to figli, ah? Chi stannu cumminannu qualchi matrimoniu, ah? Ma viu ca scaluna scaluna stati acchianannu bona la scala, mi ni compiaccia. Ma viu ca scaluna scaluna acchianati la scala, mi ni compiaccia. Talìa sta pezza di zingara. E ascuta a mia, bedda me, vidi ca lu scalunu lu sta acchianannu tu, picchì sta pigghiannu di 'ncapu comu certi fimmini. Sicca! Brava! Guarda chi gran pezza di... T'acchiappu io, ah! Veni qua, veni qua. Becca, gran pezza di becca, sì! Io, sì, una guaddarusa! Piscialettu! Brava! Ora mula sì! Brava! Mula a mia! Mula a tia, mula a tia! E pi tia ca ti sucasti lu sangu di setti mariti, caina! Brava! Bedda me, innanzituttu su sei! Unu eni cani! U capisti? Piscialettu! Piscialettu io! Ma taliatu tu, gran pezza di truscia! Brava! Guaddarusa, e cantare rinali cu du manici mpiccicati! Strunza! Brava! E finiscila tu sempri cu stu brava! Carcarazza paisana! E pezza di... E pezza, pezza, t'acchiappu, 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 va bene! Bonu, bonu! Sabetta, che? Ammazza! Va bene! Ammazza! Veni ccà, ca ti fazzu vidiri! Inizia secondo atto! Oh, matri! Oh, matri! Oh, matri! Dottor Nino, ma io... Muta, donna Annunziata, muta! Sabetta, chiudi la tela! Sì, fine secondo atto! Ma dicu io una cosa, ma è mai possibili ca l'omu nun è mai cuntentu di chiddu chi havi? S'azzuffa, pinìa, s'ammazza la vita pi chiddu chi disìa e quannu l'havi nta li mani lu pista 'n terra comu fussi racina, dicu io. Ma chi dicitu vuatri? L'amore è una cosa importante. Comu dicìanu l'antichi, òmini vinci l'amuri, l'amuri vinci su tutto. Sabetta, si parla. Inizio terzo atto. Taliati, taliati chi su beddi. Donna Innocenza, lei nenti dici? Dottor Ninu, io ti dissi ca prima di calare la testa, ci liggissi sta vintura a sti picciotti. Brava! Brava. La vintura, la vintura. Sì. Ma cchiù chiara di chissa la vintura? Du picciotti ca si vonnu beni. Ah. Quattru su lu maritu 'nzuddu. U capivu. Ah, falli veniri ccà un minutu. Prego. Taliati. Taliati chi su beddi. Taliati. Taliati chi su beddi. L'amuri vinci su tuttu, sunnu puru accoppiati e sistemati, mancu si fussi me figlia, va beni? Oh, me figlia la lassassi tutta di latu, la lassassi. Sì, perché, caro marito, l'amore vince su tutto. Su tuttu vinci, su tuttu. Ah. Forza. Forza. Mimidda! Mimidda! Ah. Chiamamu a Mimidda. Veni ccà, bedda mia. Veni ccà, arresta, gioia, me figlia è. Veni ccà, va. Mamà, ma dunni è u me zitu? Un c'è ancora, non c'è lu to zitu, Mimidda, non c'è lu to zitu, ccani. Non è chistu, non è chistu. E allura è chistu? Non è chistu. Non è chistu, tu statti cueta, ca lu papà pensa a tutti cosi, la figlia. Statti cueta. Oh, oh. Mamma mia, mamma mia, chi jurnata. E allura io mi maritu cchiù. 'Un ti mariti cchiù, statti tranquilla ca ci pensu iu. Oh. Don Ninu, don Ninu, chi sugnu cuntenta, don Ninu. Chi ci fu? Ivu nni me frati. Jisti nni to frati? A postu. Comu finì? Accettò, dissi va beni, mumentu veni, mumentu. Tuttu a postu? Oh, e chi strata fu fatta, eh? Paci all'anima tua e a chidda di tutta la famiglia, sa beni. Ora sì. Sì, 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 ca n'atru ci n'è. Matri chi beddu trantu! Sì, sì, a ciantari! Sì, sì, bedda mia, sicura, vatinni, via, via, via. Nun è chistu, nun è chistu, Mimidda. Don Nicola, comu finìu? Tuttu a postu. Funzionò la mistura? No, nun funzionau chidda so, funzionau lu cunsigghiu di so mugghieri. E bona, bona, e bona, bona. A postu. Ah, bona, bona, beddu trantu comu lu cori. N'atru mi pari, n'atru. Beddu meu, gioia, veni ccà, veni, gioia, veni ccà. Camina, Ramò. Silenzio! Mimidda! Eccu lu to zitu! Ti piaci? Ti piaci, don Ramunnu? Ninu, ma fini, ah! Tantu dicisti finu a quannu, ah! Nuddu si sviglia senza rassumiglia! Ninu, ma comu? Chi addiventa preti? Iu chi fazzu? Restu sula? No, si mittissi cu chidda strodda di ddà, si mittissi. Non la sapete! Statti cueta, tu, ca poi ci pinsamu dumani. E allura? Pari a mia ca su tutti sistimati ccà. C'è idda, ci pigghiamu u presidenti di lu comitatu e lu damu a Pinuzzu. Bonu è? Bonu è. A postu. Ora facemu na cosa. Chi dici si liggemu la vintura a stu pubblicu pi finiri la serata? Bonu è lu maritu. Bonu è? Bonu. E allura pigghiamu la pizzina, allura. Subito. Oh. Chi siti beddi tutti. Un attimo che mia moglie va a prendere pizzine. Ci dissi sunnu misi nni la porta, ma... T'arricugghiu, t'arricugghiu. Ci la spuntasti? Sì, Ninu. T'aviti a mettiri lu cappeddu. Ah, certu. Questa. Mi mancava Ciccineddu e mi lu misi 'n testa. E allura? Chi dici, liggemu sta vintura a stu pubblicu? Sì. E allura, qualcunu chi veni a pigghia lu pizzinu di la vintura c'è? Forza! Piscati beni e dati a cura, pigghiati lu pizzinu di la vintura. Forza! Nì, chi? Grattaci lu culu. A lu pubblicu? Sì. No! A stu pubblicu è troppu intelligenti, havi 3 uri chi aspetta ca si nni vannu dintra e giustu giustu ci pigghia lu pizzinu. Lo pigliassi lei. Mio marito mi ha dato da lei. Prego, dottor Nino Butticè, a servirla sempre. Grazie. E allora, signori, e infine liggemu la vintura a stu pubblicu. Atu statu finu a st'ura senza sapiri quali è la vintura. La vintura nun la scegli né l'uomo né la donna. E ora itivinni dintra e guditivi sta festa Madonna. Arrivederci, va buonu? Ma si proprio la vulemu diri tutta ad ogni costo, ora pigliate la seggia e la mettite a lu postu. Era lì che voleva volare, l'uccellino dell'aquila. Era lì che voleva volare, l'uccellino dell'aquila. Ora è vecchio e più non vola, l'uccellino.